Tabong ni dino nung borong no jesepon subadi borong ni bagai jesepon no samu kaham khadi nung kebama borok bai hamya sajanai eba kebama borok bai nasile jangnai oboni example tabong norok nuguin tongmana serai ngetai kaisa kok tabuk Sanjana hamai phaisina au norok thingno khanaka Sanjana dotino hamai basanai bage hamnai ababo saimalainai abon sana buso norok video naikha paisa joranai thangni inke norok kaham hamya bujiglak tai jodi norok an video nai sajak tongkhaba ani video no like khadi channel subscribe khardi tai video no share khaina ta pawdi pharinge tinin video topic phai sing thalaisinai tabung ni dino nung borong bagai jesakpono samung kaham khadi borong no jesakpono subadi kebama borok bai hamya sajanai eba kebama borok bai nasila janai joli janai tamoni hingke sindi prasarok jotron samaya onek jon omti jat tong je boino kusu kamani eba boini success no naimia aboni bagai no tabuni dino nung kaham khaibo hamya no hanjanai kebama borok bai jatre pot sajanai ke oboni example ok tabung norok serai ke jotono kaham ka nugui tongmana Sanjana no borok first simi tabuk last paithak jora amsake nai phaikya ongui phaikya subai phaikya nijini nokni borok haike bonamse care khaike naikha tobose borok nok onek jon borok sajake eba joljago kebo hono rang puisani bagai bakpar rang siko rang lobby views ni bagai content ni bagai acting jatre pot ain je sano busamne sai tonglai khatai haipano borok aborok namse khel khaya eba care khalya tamon hinke social media ba nung phaikenke boibe kaham sajana haima sajana heriba amon bagi borok bo omtero namse khel khaya eba care khalya ta but tabukhe Sanjana ni treatment ni rang kamamani se borni sago se take dhus kalaijak tai tabuk kebama borok borno saitonga je omorok khoroknai chalak bakpar rang thokaisanai omairok mane jatre pot saitonglai kata inke yang media rok bo borno call khai markno jalaro suka inke borok bo mane jotoni call no yasugui kok saimia hedibe borok ni bo samung tongo heda inke oborok no bujina naya borok baksa borok borno saitonga je borok call khaibo call yasike bakpar rang lobi borno rang sawa omti mane jatre pot salekna je jani ja sano busumani ke yang borle arang rokno sama sekrei eba thokoi sama rok sekrei hediba borok tai arang rokno kamke goni no bini mamani yagori kamke borok baike bongni sago dusna re hediba omai ke nung ang phono jolle heda nung jesuk soima phono soima galak je ni sago omai ke dus kala ke nung khaima sekrei tobos omti ke khayo hunjago mane masa borok baya kebamo borok basi nung jatre pot saja sibke nung ang phono jolle heda eke borbo obono tuino miya hora Facebook live phai kaise video re kha khayo norok a video rok jotono nukbai kena tai norok la jorana ke obo saima khana tai borok tinin simi tai ke bono subalia pho tamune hengke borok ni bagai nung kaham khaibo borok no nung subai bo nung haima sajanai eba nasila janai inke borok bo joli jakata hediba nung kaham khai pojonto se hamya hanjang ka sabul jol jage tongnaba inke norok wan suna sidi je borok omai sam kaham khaimani mathagi dere masa na borok omai je khai tongmani obo continue no khaimasa comment no sana tapok ri pharinge tinini 2 number topic phai sing thalaisine obo belai nangmani kok tabuk Sanjana deborma hami phaisinai kubui na hami phaisinai ta hai hani bini ama babu somwan solayo je tabuk Sanjana no mwtai setai osai rok phuno kaga tabuk Sanjana hamai phaipinai inke mwtai hamai mane mwtai nai se hamongka tamni bagai amsa rang puisa khoros khai tangai lukrongni thane amsa subasu sanai phatar hasel talangna na tabo orang ni bagai se tabuk markhano kok bangai tongo eba jatre pot kok eri tong hediba amsono mwtai nai mai basimi hamongke talangni nangya heda thino mwtai nanya bo rang puisa kering tongangke abo para kaisa eba area kaisa eba district kaisa thupkeno eba rang collection khaikeno ungo tamne apsuk alti fra lokoroni thani suboso sana nangba hanka tabo baksa borok ono sajage unai eba ani bagi comment haino khainai khaji kuno no problem kunung jagya jotoni odikar tongo sanani tofono ang sanamo sungje jodi se mane mwtai nai se cancer hamongke amsa sara dunia besarok tsu thagela komo mwtai nai no cancer ham tomai komo hediba tamone amsa thoi mwtai nai te sudo inke amsa Bollywood actor koto rok mwtai nai no ham tomai komo